Bueno, hoy vamos a traducir a lengua náhuatl parte del cuerpo humano. Primero tenemos cabeza, sonteco. Cabeza, sonteco. Cabello, sontle o tzoncali. Nariz, yecatzol. Oreja, nacas o nacashuan. Lengua, nepil. Cuello, quechtli. Ojo, ixteloli o ixteoli. Mano, mahuan, majtli. Pie, icxi. Barriga, iste. Diente, tlancoch o tlancochtli. Pecho, el pan. Boca, camac, camac. Cara, sayac. Dedo, mapil, majpil. Uña, istetl. Hombro, axcole o axcoli. Cintura, tlaxcotiyan. Sentaderas, tzimpa, tzimpa. Piernas, costle, cos, costle.